بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول رب العالمين، سيدنا ومولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Handani ngarombao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ike nganyi harumwa hawa ya amani. Na uomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarinike husnul khatima. Na uomba Allah Azza wa Jal, ridodjuwa ya ukaya ye mfaume rimwombao yena ismu zindji, منهم de ismuhu Al-Alim. Mwenyezi Mungu de mdjuzi hakuu. Wonge mi tsira ntsu musu yani, ze dua zahanyu zidoka ha windji, wala mdru atsiziye hombe dua, ba huombo, huombo, raha kudja hundra kabuli, ndo udjuo kaya ze mali waziomba usoni mwa mfaume nda djuyu, ye udjuwe kheri yahahe Al-Alim, kheri yahazo Al-Alim, ye udjuwe shari shahazo Al-Alim. Apvo nge ye Mngu mwombao, wingo mwombo ha tauhidi. Wingo mwombo wamnika ze swifa pia. Apvo leo eka raha kudjanikiwa, amini ye swifa ya ukaya, raha kadja kadiri, uhundre isho utsahao, wakati utsahao. Sha mdru atsiombe Mwenyezi Mungu, hata hadja hadécouragéha, be zo yaka handza kadja hundra, neze ndrongoo zipviri, ye udjuwe kheri yahezo waka utsaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo nge, homba Mwenyezi Mungu, ritsidofanya hamba ngarendo ratante, pvurasongeha, rione ka ngapvo djoka solution, ngandzo uombe Mwenyezi Mungu ka ngo amini ukaye uombwa, ze nyakati zontsi pia, Allahu Azza wa Jalla. Apvo nge, eka ye akida iyo nge hofubani mwa mwanadamu, shetwani ye kashindi humwasiwasi, hakuu harimwa ze janibu zaheze aqdarullahi almu'lima. Harimwa ezo Mngu ya kadiri ya mwanadamu, upande waheze ndziro, upande waheze ndziro. Waka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadjatso ihantsi ritsoka harimwa raha pia. Sha ngapvo ze ndziro zirosao, izo ngodjo dariya, hasibabu ya huka ngo amini ye kudra yaheza kheri, ngo amini ne kudra yaheza shari. No ndaye waye, yende hutowa harumwa eza kheri, uda harumwa eza shari. Apvo nge e sujet rilo nayo pvanu leo watukufu, de âme, de nafsi ya mwanadamu, de rôle yahe nafsi ya mwanadamu, harumwa ye mwade ne le dalau lahahe. De nafsi, ani de moral. Wakati ye nafsi ngaridjo djuwa hi iredjeza harumwa e moral ya mwanadamu, ka de moral ya mwanadamu, uhusu, ani de moral yahe mwanadamu mwade, ne le dalau lahahe. Hata yahundre unono, uhusu ze traitement kaundo yafanyao. Walo na ze mbwade mbali na mbali. Mbwade ndziro, mbwade nyangu, omuhimu, watukufu, ndo udunga à la lettre ze notion ndjo kahumnikani pvanu, ili udariye bo mwanadamu. Hindri, handani handani, e nafsi ya mwanadamu, harimwa enamna uwadjizi waonesao, ngapvo nafsul ammaratin bissu, ngapvo nafsul lawwama, ngapvo e nafsu tammaa. Apvo nge an-nafsul mutmainna. Wange wandzani watukufu, mbwade zindji husu ezama za mwiso zirenge wandru kabisa, nizo wadzadze hatru wendji na wazee wahatru wendji, ze mbwade izo ngazizidio hasibabu ya hezo ridjo kahonesa pvanu. Leo ngapvo wakati ukao Ngapvo matwabibu ko kwashindu respecter uvirilia e nafsi yahe mwade, uhusu ze ndziro zahundra mwade ikao kapvatsi uzidjuwe katsi nde twabibu. Handani zo tsi kheri uhusu ye twabibu wamconsulter, raha o wakati mfanyao ze échange, yafanya we diagnostic au irambao tashkhis, o wakati wo uwo, zo utsongeza e twabibu hadjuwa hali zindji za kihaho o wakati yahuzisao masuala yahe diagnostic, yaani e tashkhis. Sha ngapvo matwabibu pvokayao kwatsina notion psychologique, ngazisababishao wawade wendji, ze morali zahao ngazitrawao, hata ye traitement ikao ndo wanikiwao, zadjo kubali, zadjo ka mwafaka na alama dzihiro ikao, na zila mbwade ikao ndo alo nizo, e morali ketsu kubali, ho ushangavu ye nafsi yashangaya, heli wo wade wakaupvia ziziwa, isababisha ye mwade, e twamaya hele dalao, ketsu fanya hazi. Hauka e nafsi ya mwanadamu, yona kuwa, yona nvuyu, yona nvuyu ya ushinda itriye mwanadamu madanganya, no utulizi wahayo, yende hata intikadi yahaho, ze intikadi zaho, zende hata zikubali, parce que e nafsi, yo ushinda idanganya ze intikadi zahaho. E nafsi, yo ushinda idanganya ze intikadi zahaho, eka ikoza. Koza namnadje? E twabibu leo hatsabuha no uhara wahe mwade. Yaani, olioka leo hambiwa ka pvanu ngawe na kanseri, kawe kanseri inu. Sha, ngapvo usulubu ya udjuwa hamba ngawe na kanseri, ndidi ni minimiser. Ngapvo usulubu ya udjuwa hamba ngawe na kanseri, ndidi ni minimiser, hau sauver ndrongo ndrini, e morali yahaho ne ze traitement udjoka unikiwa, idjo ukaya wakati ulo le dalao, e morali yaho ido dungane le dalao. Yaani utsidola mbe ndrubahi, na ukata twamaa harumwa windji uka mi ngamtsoula sha inu kanseri, yapvo bahi mi zangu sazizi. Alors, ngapvo matwabibu ikao, ngwadjo uhambia uka ngawe na kanseri, e kanseri inu kweli yo ndziro, sha ye usulubu wadjoka uhambia kanseri inu, ngwadjo hi minimiser namna yokaya, waridi wa unike ze précautions, kaitsendjeze, wahambie ze taratibu za ufanya pia, pvamwedja nizo, we mwade wawe ngodjo djihisi, ngawe na furaha, hauka ngo, o wade, e twamaa he namna e twabibu yahambia, ngwendo wapvone, yo nde namna ikao wewe, d'ailleurs pvanu wakati pvala, ye joie ya undjia, hehe le twabibu yakahweleza, zo uhufanyisia, zo humfanya illusion hama hupvono, pvala toujours ngawe mwade. Apvo nge, hena janibu ya utwabibu itsokao yontsi wa existe wo harumwa ulemengu, ngiyo wajibu e twabibu yarongoze ye mwade, wakati yamwambia ze résultats. Wakati yamwambia ze résultats zaho wade yalo nuwo, ngapvo madoktori ikao wakati wahenda tort, wo ufikiri hama pvala ngwambiao ye mwade ze kweli, alors wakati e mwade ye ngwendo yake, e force psychologique yahahe, ngendo yatrawe, e roho ngendo yadjihundre, ngiyo harumwa madanganya, ngiyo tsungo henda mbio, ngena battement de cœur, ngenda haku, haku yu, hasibabu ya ukaya, heli ya akili yarenga wo wade, ne heli twabibu yamweleza, harenge hufa, ndizo yatria harumwa e roho yahahe, randzi nda yapvo. Yeka djiula mba hindru, yayo na natamu, randzi nda yapvo. Yeka kirale mba hindru, ye utsanganya huzuni, hauka pvanu mndru utokana hamu. Sha pvanu hamu, hamu ndrongo ulo nizo ulindiao natija, engo pvona au kutsupvona. Ama alhazan, zinu za huzuni yo uka harumwa, yo urenga heza pvira nayi. Ani, husa hunikiwa ehe le twabibu yahambia ze ndrongoo yo, hahambia nayi, zitriya huzuni harumwa eroho yahe, omo wahe mwanadamu ola, alors, apvo ndrongoo za morali, ne mlo dalao, ne ze ndrongoo zo zontsi pia, ngazindo za undre kazitsu, kazina kafanya hazi, le dala wo wilo, beshwa, parce que pvanu, ndjo monesani mna exemple, ze nvu zahe morali ya mwanadamu harumwa uhusu ndrongoo za dalao. Handani, ngamdjo enda mwa Paris, tsifanya mna recherche mtiti harumwa ye malalo ya kingazidja, harumwa otwabibu wa kingazidja, twibu taklidi yahatru hunu Komori. Ngapvo malalao yekao ngafayo, owana wakaurumiliwa, randzi zama za hale malalo ya shingazidja rakaurumiliwa. Ngapvo malalao koyo urumishiha harumwa utwabibu wa kingazidja, scientifiquement, kapvatsi hata rôle, ani, scientifiquement, ze bwade malalao yao ya zirumiliwao, kazitsina hata, kapvatsi sens. Tsumwambia na tabara. Ngapvo malalao yekao yo urumilwa, hama dalao lambwao libanu dhikri, mbafu nyinkudu. Mbafu nyinkudu, yo urumilwa harumwa ndrongoo zindji, minhum yo urumilwa harumwa sahau. Ngono, yo urumilwa harumwa ndrongoo za sahau hakuyu traditionnellement. Halafu, eka mwanadamu, eka leo elibanu dhikri nu kedja thibiti, yani scientifiquement, ça veut dire ukaya, ndapvo yaka leo edalo linu lifanyilwa tabhithi, lidjulwa ze faida zahayo, mengoni mwa ze faida zahayo, sha kapvatsi faida harumwa ukaya uzihira sahau. Ngarelewanao. Napvo le dalo ilo lika urumishiha traditionnellement, ra hunu Komori, ra Yemeni, presque ndeze ntsi za shiarabu zila, traditionnellement waka ulirumia, lika fayi le towa wadi wa sahau. Pourquoi? E intikadi, e morali, ikubali. Ye morali ikubali. Ze intikadi zahahe zindjia harumwa le dalao. Alors, nehe le twabibu yamweleza le dalao, yarenga yakaurumia, le dalo lende, emndru nende azihiriha harumwa problème. Napvo aswili le dalao, scientifiquement, kalitsina rôle harumwa sahau. Napvo traditionnellement, lo urumilwa, lo fayi. Apvo, ndandza mwangaliye, omo wa mwanadamu, ani, e nafsi ya mwanadamu, harumwa question za utwabibu, ngiyo na rôle nkuu ikao, eka idanganyiha, ngapvo udziro, eka i conserve, eka inikiwa ye kuwa, yo na bahati, ani pvanu zinu asbabu za uhundra unono, yo na bahati mndru yapvone. Halafu ye libanu dhikri, libanu dhikri, ani linu dziwa la mri makhsus, kaoka harumwa ibara ya shiarabu hakuyu, yo na faida harumwa ndrongoo zirwa djine sha tsi sahau. Halafu traditionnellement, yo utsanganyiwa, yo utrilwa harumwa madji ya mndro, itsentsemha, mndru aratsa tapvo tasi, harenge hanwa. Yo nde heli harumwa twibu taklidi, médecine traditionnelle hunu Komori, yakaurumilwa. Halafu, wakahunwa ye wafayi harumwa ye Alzheimer, ikao, wandru wendji wadoka na Alzheimer, wadoduwaza ye madzina hawo, wana hawo, wadoduwaza hakuyu. Ikao, mengoni mweze harumwa médecine traditionnelle hunu Komori, ze intikadi wadoka nizo, bo izo raha ndja djuweka, kweli ngapvo sens, au kapvatsi sens, wado kusudio kaka mndru hali kombo. Kombo, hali kombo la puhu, ani, uhantsi shahula, shironwa ni puhuli, waka intikadi, au ngwe intakidio kaya, zo usababisha sahau. Bon, yo raha ndjafanya recherche nadjua, uka kweli ngapvo ndrongoo yawo uka pvatsi, wa intakidi tsena uka omndru daimiziza, do pvira harumwa, do daimiza ye pviri ya harumwa mahala hafungwa zinyama hakuyu, do pvira ndzani hulo zinyama zafungwa, mbuzi, mbe zinu zafungwa, wowo tsena wo waka hantsi harumwa médecine traditionnelle ya hale uka zo mengoni mwe zisababishao sahau. En tout cas, ngapvo nusu za dhukurulwa ikao zo kweli, na ndo za swabilihana na ne nkungumanga, zo kweli nkungumanga ithibitu uka yo ushashiza ye hifdhi yahe mnashioni, yaani yo usababisha sahau, yo kesaidia fahamu, yo kesaidia hifdhi yahe mémoire ya mwanadamu. Naam. Apvo nge, ndo uredjei harimwa e darsi ronese ze nvuyu zahe e nafsi ya mwanadamu uhusu owade yalo nuwo nele dalawa ikao ndo yandzo yarumia. Apvo nge handani handani ndo karionesa iyo ukaya, ngapvo dalawa ikao aswili kalitsina uthibitifu, uka ngilo na roli ya uka lo faisahau traditionnellement, ze intikadi zaho wa Komori, no wadzadze wa aswili, wazee wa aswili, waka urumia, unu twabiu ikao ula harumwa, haswa uka urumia harumwa ze ntsi za aswili za shiarabu zinu, hunu Yemen hunu, Liyamani, udja hunu Dar es Salaam, hunu Zanzibari, uka urumia ula apvo, yo, ngapvo taratibu mndru ramba ukaya, ho waswili hunu, e makati yao, apvo, iyo nde maana. Uka pvanu e malalo ya shingazidja ndingo rumilwa ya ntsi malalo ko windji wahayo yo ulimwa Komori. She maana ramba malalo ya shingazidja o wandru waka udja pvanu handani, wanu Waarabu wanu wa Unguhai mo wadja Zanzibar wadja pvanu, waka urumia malalo yanu zile zidu, za mfarani, ze malalo ya aswili yanu, waka uyarumila wa Komori harumwa ze nyitwabibu zahao za aswili, ze nyibwade zahao aswili, halafu wa Komori wazi intégrer harumwa e malalao ya shingazidja. She aswili yanu malalao, ikao aswili yao ya shiarabu, ngapvo e malalao ya kingazidja aswili ikao e miringi yo Komori, zindru zo ulimwa Komori, zindru ngizo hunu Komori, ngapvo izo ikao kazitsu, zo tsi aswili hunu sha zisomesiwa, zirumilwa, zijaribulwa, no wahale, wala harumwa ze ntsi zo udja pvanu, waka matwabibu usoni wandru waka harumwa e ntsi inu hale, waka wajaribu e malalo yao, zidungia, e malalo yao nga existe wataba ende etsaha udja hunu Komori. Apvo nge, ngapvo ikao ithibiti scientifiquement uka yo uzihira uwade fulani. Sha harumwa izo, ye mwade, eka ye nafsi moya hahe ishangaziwa no uwade, au ye twabibu waye nde yamshangaza, zo uka sibabu e morale kaketsudungana nele dalao, be sha lithibiti le dalao linu scientifiquement, reka dalao la shimi, reka dalao la naturel, o muhimu, eka ye e nafsi moya hahe ishangaya kiasi ya utosha, e namna ho uwade, ne pvwa ya ho uwade, ne heli yeleziwa, omo ushangaya, usheleha, ukata twamaha kuyu ka c'est impossible ukaya pvone, basi omlo le dalao, be sha le dalao, lo, le dalao lithibiti scientifiquement uka lona rôle harumwa uwade yalo nuwo, reka la shimi, reka la naturel, ye, pvoka retard, yau uka le dalao lila lifanyi hazi. Intikadi ya mwanadamu uhusu le dalao nge hutajiwao, ikena nvuyu kabisa kabisa, raha na ihali wo wade wewe ulo, raha ne heli wewe wade wa ushangaza. Mathalan, ngapvo kiswa paro yaonesiwa harumwa shiyo sha ilimu nafsi shakahonesa ze, na paronesiwayo. Halafu, woyi mndru baharia. Baharia ikao hakaufanya hazi harimwa meli, e meli igare harumwa port, isharge wa ze conteneur, mengoni mwa ze apvahiziwa, apvahiziwa chambre froide. Halafu, e chambre froide yinu pvo yapvahiziwa, normalement, ngwa vérifieo nge wabaye wadjo upvua nanga. Baharia ola handjia homoni mwe chambre froide, mwananya aka pvondze yatsudjuwa uka ngapvo lo hondani wakati wa ziba yao, hambaziza à l'intérieur yahe chambre froide. Wambaziza pvala, e meli ipvua nanga, pvo yapvua nanga, e ulo à l'intérieur yahe chambre froide, hadji fikiriliya ukaya pvanu ngamfo pvanu, harumwa e chambre froide inu, ngamdjo kahangama pvanu ha baridi. C'est fini. Bimaana ye nafsi yahahe irenge intikadi ya mndru ulo harumwa chambre froide. Basi wo wakati wangaliyao wapvuza no watsupvuza, basi waono ka pvapvuza mndru waridi ngwabuwao we vérifier haparisiwa pvala. Haparisiwa na température na geste za baridi. Yaani geste za mndru ulo na mtrindrindra la baridi. Parce que na we chambre froide inu kedja activewa, kedja patsiwa. Sha ye intikadi yahahe, ne heli yarenga, ne isimu yaho mbapvanu yandjiya chambre froide, yeye hantsi ukaya ngwangamiliyo pvala ha baridi, directement handisa ushishima, na pvo yo chambre froide yapatsiwa. Apvo nge, yo mfano wa uonesa uka e nafsi yo na kuwa, e nafsi amu ya mwanadamu, inu hama sindanu, ikao wewe mwanadamu wawe, wende hendo mbiyo, uyehentsi, uirègle, opvahanu yabidi kentsi. Parce que inu we kwitarumu, harumwa mabaki ya djana, we kwitarumu swafi. Parce que nafsi amu uyo yo udjo ka contrôle yahaho, yo udjo utabisha. Yo udjo ka contrôle, yo contrôle yahaho, yo utabisha. Djapvo yakaya, we udjwa hituliza e nafsi amu yahaho, hasibabu ya ndrongoo. En tout cas, hena janibu ya wanadamu, utwabibu wahao, yaani, psychologiquement, e madzihiro yahao, ne ze twama za upvona, ngapvo hukale unge mwade, ngapvo e twama yoka ngena twabibu mwema, plus le dala olo djema, plus ne twama intikadi yahe dini ya iamini. Ze ndrongoo zo ndraru, izo nde zikao nika e nafsi amu mvuyu, hukana twama nyindji kabisa ya ukaya ngodjo pvona. Hama mfano, ngamdjo mwonesani. Mimi tsiparo kana mdru mbaya hangu na kaudunga naye hone lapitali Dar es Salaam. Harumwa lapitali yambwao Aitexai. Halafu, yeye problème akanayo, akana problème harumwa ye mindru, ido gonfler, surtout wakati wa mvua, ido pasu, ido tsindziha tsindziha na magamba. Ha consulter docteur hunu Komori, hamnika traitement ya mna mpomadi, hapvaha ilawa. Unaelewa? Hapvaha ilawa. Iridi redjei pvapvo, hapvaha ilawa. Iridi redjei, hapvaha kedjakiri. Ye ndrazi nge bidiyo, e mze waye, hono kaya, narema shawiri nrohe. Narema shawiri nrohe. Apvo, eka hasa hatamka uka e mwade waye, eka hasa hatamka uka namrema shawiri nrohe pvo ntsi dju pvanu. Cela veut dire uka, eka mwa insister nyinyi, bakisho kaka mtsina ze nafasi. Sha eka mwa insister nyinyi ukaya, narende Moroni, narende hula, narende hunu Komori, be shwa e traitement ndiyo uyo yadjo unikiwa eka hapashia, idjo mkinishiha he négligence, ne heli yarenge twabibu, ne le dharau ikao, bon, na bo mdjo birila mbapvi, harumwa le dharau lilo na e ma patients usoni mwe matwabibu hunu Komori, uka tsena nge joroli, yo sababu rike karidondra kabuli harumwa ze traitement, sha, ngapvo ze causes zasababisha o wanantsi tsena hunu Komori, wadingo ukana dharau entre yahao ne matwabibu, ngamdjo sana nzibirilie mbapvi. Basi yeka hasa hatriya harumwa omo wahahe ukaya, nge bidiyo nrohe, e nafsi se intikadi. Avec amour ka, katsuona nge bidiyo ya rohe. Pvala, ngapvo ndrongoo zindji zatsanganyisha harumwa e nafsi amu yahe kao, kamtsushindo zelewa. Handani, e mahaba yahe no ufanya le dzihiro kayatsi. Eza pvili ye intikadi yahe yokaya ngapvo mdru udjo shinda mzire pvo ntsi dju pvanu, kayitsi. Apvo, ze ndrongoo izo zontsi pia, e morali yahe ne le dalao ketsu parihana. Yo nde mana ukao, wade kao fasili udjo zihiri hapvo ntsi dju pvanu, she karisa ri insiste, awe mwade he insiste uka nge bido ya rohe pvanu, ha intikadi ze ndrongoo izo, basi be shwa hapashia, djabu ko ini mweleza woni woyi, ripashia, hende harimwa lopitali mwa Itexai, hanikiwa ye même pommade. Lele dzina wilo wilo wilo, e docteur uwo hanuzise, kotsi ribalo wana mapvambu, ntsobalo wana mapvambu wahe, wana makarto wahe le dalao. Tsimbesheya, docteur hamba, ndeyinu uyo, uyo, uyo. E mpomadi. Ritsoandzishwe mpomadi ila wiyo. Hazirumia, harudi hamba uka ketsi muhimu abakishe Dar es Salaam, na baada ze mpomadi zido yarumie, yarenge ze précaution, zisababisha wadoredjei iyo. Siko wazee wangodjo ngwendo muhondze, wakati wa mvua, ngwatoze nkabwa zidjo dotereha, zinkudinga zindjiyao, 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 halafu zenda ze provoquer wade harumwa ye emindu. Hanikiwa ze hadhari, hanikiwa ze précaution pia, hadja pvaha, wadolawa, harenge ze précaution kodjaredjei. Na hunu wakati yakangalwa ne docteur ulo Komori, ulawa, sha kadjarenga ze précaution, hadharau ze précaution yakaunikiwa, wadorudi uredjei. Apvo mwandzo nimwoneseni ya ukaya, ye intikadi yaho bo mwanadamu. Apvaha mbwa ngawena kanseri, ngawena dialyse, ngawena n'importe quoi, heni wade tsoka wontsi. Handani, handani, eka bo mwanadamu Isilamu. Ze ndrongoo zinu zo ndraru ngaziparihani hao, ani kazidjashangaziwa no wade, ngaziparihani hao, ngamuniko twama uka hwenda, insha Allah, traitement yaho ngedjo uswibu, kini hundro nono, harumwa mabaki ya mendji. Handani ndeka kudja perdre espoir, hehe nikao ndo etwabibu yahambia wo wade udonu. Apvaha etwabibu heli yahambia amba ngodjuo ngawena cancer. No windji wahe cancer yinu. Enamna yahe cancer yinu, ani uhayati waho kautsi. Wandzo falsafa za kitwabibu. Wo uhambia. Bon, sha ila hali wahambia, eka ngawena défense ndjema, yo mkinishiha huvuku e morali yaho ibakisha, be shwa yo keshindi abakisha pia, be shwa ngawena imani ndjema, parce que tsima wenu ka ngandzo ndrongoo ndraru ziparihanihe. Ndrongoo ya handani, ngandzo ike, ngawena imani, ya ukaya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wo nde kadir wa uwonesa mwanadamu pvatsina sababu, au hawonesa mwanadamu pvamwedja na sababu. Mnyezi Mungu yedjo wonesa mndru pvatsina sababu. Wedjo kamwade hudu pvono, pvatsina zinu asibabu rizivumbwa zinu dalao, kahuli dalao. Utsodjore mwanitso shahura, uka kuli dalao, shirudi shipvono. Djapvo ko wedjo rudi uka mwade huli dalao, lika sababu hupvono. Apvo nge eka iundri habe shwa etwabibu ha harongoza nayi, ani, heli yaka hamba ze résultats zaho wade haukata twamano unono. Sha ngawena imani indji usuye dini yahaho. Parce que tsimonesa nuka ndrongoo ndraru. Handani, nde imani yaho ne dini wayiamini. Eya raru, nde le dalao eka ngilo la kweli. Eya pvili, nde le dalao eka ngilo la kweli. Elewa? Eya raru, nde nafsa moya yahaho, ani nde force psychologique yahaho, eka kedja tawa uhusu eheli wanikiwa ze résultats zaho wade. Eka ze ndrongoo zinu ngaziparihani hao, basi hena mwanadamu ulo harumwa traitement, peu n'importe heli yaho wade uliyo, basi ye joie ikao kaya, hasibabu yahe imani yalo nayo ya alindao Mungu, ne heli ya aminiyo Mungu, nizo ya aminiyo, tsiba itsena ngena kiswa zidjuwao, harumwa shetswa shahe za wandru wakawa wade, yambo uka wende wahedji wapvono, yambo uka wana Zamzamu wapvono, ani ngena intikadi na joie ilo indji, harumwa question za dini, psychologiquement, force psychologique, harumwa morali ya le dalao, ngefanyo rôle. Ngedjo rôle nkuu. Deuxièmement, le dalao yalao ngilo djema no wade. Au kaithibiti na Mtrume swallallahu alayhi wasallama, harumwa hadithi ya masone harumwa ye shiyo sha mwa la médecine prophétique, At-Tibbun Nabawi, lil Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi, apvo hadithi ya Mtrume swallallahu alayhi wasallama ilo yapvo, ukaya, لكل داء دواء. Hena uwade ngapvo wo unono. Sha ibakisho kaya, harumwa bala hena dalao, hena wade nguona dalao, sha ngapvo ze Mnyezi Mngu ari hantsi ya ilmu ifanye hazi. Ndo ujudu waridjuwe le dalao lilola na uno wade, basi Mtrume swalla Llahu alayhi wasallam soke ndrini, eka le dalao lilola na no wade, ye upvona bi idhnillah. Mwanao tsena, ye upvona bi idhnillah. Haridi ngasina aya ukaya, إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. Apvo he aya yo tsena, ngedjo mkinisha mwanadamu yapvone, par miracle za Mnyezi Mngu, na apvo kadjafanya traitement. Hata, kadjafanya traitement. Hama mathalan, harumwa mahala dja Bushini, ngapvo wandru walalao madjadju, waisho madjadju, mikrobu, mikrobu, mikrobu. Wandru wao, ngapvo koka wawade waridi wapvono. Na apvo shitao mndru mbwade, ndeze mikrobu izo. Ani ngwatsi ngo pvona, na apvo ngwao harumwa ze mikrobu zila, waridi weka wawade, na apvo ngwao harumwa ze mikrobu zila. Alors, e kudra Allah Azza wa Jalla, iyo mu'jiza kena ushinda ya kapvatsi explication hata hali. Ngapvo ye asbabu, ngapvo ye sababu ka Mtrume swalla Llahu alayhi wasallam ndeheli na mwonesani, haoneso ukaya, تداووا ولا تداووا بحرام, na mfanye malalao, harudi harumwa hadithi nyura djina ndiyo nakaisomesa pvanu, hamba uka ndini, eka le dalao lisibuo wade, yo uka sababu mwanadamu hapvono bi idhnillah. Apvo handani ndiyo, nde rambe ndini, nde intikadi, nde imani yaho ne dini wa iamini. Parce que hena janibu ya dini, ilo harumwa ulemengu, christianisme, judaïsme, muislamu, n'importe hena dini itsoka ngwaoniyo, ye intikadi yahe dini yahao, yo ujue rôle harumwa ze traitement ufanyao. Peu n'importe hena dini itsoka yontsi. Enti, ngapvo mndru udjo amini uka ze mbwadalo nizo, eka hakomelwa ni mbe, enkarwa, mbe adjuse enkarwa hamkaza bwetswa dju yo hamreme, na pvala nge harumwa traitement, ye intikadi yahe ngona mangu djo kapvona, alors nge mnika ojua, ya ukaya ngondo yapvone, ula mkatso twamano wade, ye nafsi ngendo yeledjeya, ye par ses forces psychologiques. Alors, apvo ka harumia le dalao, ngapvo twamaya harumwa omo wahahe uka ngondo yapvone. Par rapport, eka leo, ye force psychologique, idanganyiwa ne twabibu. Twabibu waye, haushangaza. Haushangaza. Beshwa uwade wo mtiti. Sha eka ye twabibu, haurongoza nayi wewe patient, wewe mwade, hahambia ze résultat, ha namna ikao kedja ladhimu, basi yo usababisha ye mwade, e moralité wa le dalao, beshwa ngilo na fonction scientifiquement, sha lo humkinisha dalao likaka lifanya hazi. Parce que tsimwonesani ka ngapvo malalo mendji yarumishihao traditionnellement hunu Komori. Hama mathalani, hunu Komori, ngapvo mbwade zindji ko wana titi, wana wahamsiwao, wofuduliwa zile zidu, warumia. Na we aswili, mwana, ya aswili pvanu zile zidu, uhusu mwana mtiti, yatsutimizi utsina 3 ans uheya, ala al-aqal ngapvo amba maha mili, zo umfanya taathiri, uka zo na puissance, zo utaabisha mwana mtiti. Na pvo traditionnellement, zo urumilwa. Apvo kedjaka zile zidu, yotsi dalo la henu wade, sha eze nvu za hele dalo wilo, eswiha ya mwana mtiti ulo harumwa djamso, yatsutimizi maha mili au maha miraru, djo mkinishihe zihire ula uwade mwaka hu mzira huo, sha urudi athire mwana harumwa uwade, swa ido mtra température, ke sababu do ha joto hakuyu. Au wana mbwade wandru wadjine, ikao djo sababishiwa nela dalao heze nvu zahalo ko mwana yaswili remaha, repwa, ketsu stahiki. Apvo nge, izo pia, morali kawe kazi tawa, zo uka sababu, eke morali tawa, beshwa le dalo lo djema, lo mkinisha likaka lufa. Yo mkinishiha, eke morali ngiyo, nele dalo wanikiwa. Kalitsina rôle harumwa wade traditionnellement, hama de namna nikano mfano, ya intikadi yo djo mkinishiha hondo pvo. Apvo nge enafsi moya mwanadamu, yona nvuyu ya humbisa le dalao, yona nvuyu ya humbisa wo wade uradjihe kabisa kabisa. Ndrondro, ndrondro. Hauka mndru ufanya traitement plus ya hamu, c'est impossible. Mndru ulo harumwa traitement plus ya hamu. Ngawe ne hamu ya ukaya eni ulo na cancer ngutsohufa. Ngawe ne hamu ya ukaya ena mndru ulo na dialyse ngutsohufa. Ngawe na hamu ya uka mndru ulo na djau ngutsohufa. Ngawe ne hamu ya uka ena mndru ulo na djau ngutsohufa. Alors, e hamu ila, ila yo utolwa, neze ndrongoo ndraru namwambiyani. Handani, de uaminifu wahaho ne dini, ne Mungu wa muamini. Neze puissance zahe Mungu wa muamini. Ya pvili, lele dala weka kweli, lola kweli. Ya raru, de ndri, de morali yahaho. De morali eka ngiyo yapvo. De quwwatu nafsi, eka ngiyo yapvo. E force psychologique yaho ngiyo yapvo, kedja dominewa, ne heli wakaheleziwa uwadolonu. Andi eka kudja kati wa twamaa. E hunu Komori, e mana ze problème zinu ziliyo hindri. Uka ngarono wawade wendji, walawa pvanu hata Dar es Salaam, walawa pvanu hata Bushini, hambwa de kawe madoktori walo pvanu ngwadjihisiyo kaya, ngwapvulwao sheo. Yo de kweli, wadjihisiyo ka ngwapvulwao sheo, mujarradi wa ukaya, ngwaaminio ukaya, zo tsi mbwade zo kale omwade, yadje, harumwa mvio ya rohe, pvanu ngaritsungo nda relapviziwa. Bon, ama doktori kaweleza namna iyo. Sha, ngamwelewa mbapvi e manera ya Mkomori, apvaha besho ngena ntsungu, yandamao, kange bido ende manga. Handani hunu Komori, si karaminiliana, ani yo de base. Ani, mi ngamdjoka husomo, sha tsiridi e roho hangu, ntsunike confiance. Amtsona mana ngozo fanya opération na mndru Mkomori. Pvanu hata mndru Mkomori pvanu. Nge harumwa e Air Tanzanie, de Air Tanzanie. Au hena shirika la mvio tsoka ulontsi. Utsondondja harumwa ye avion, hondo parisoka ye wambaliyaoni ama piloti wa Komori wasoma pvondze ndo wambaliyaoni avion inu. Mtsodjondja harara pvala ta mblokeze montori zikeka zipatsa. Ana amona me harara ya hanyu. Idjo shinde blokeze montori zikeka zipatsa. Ani mtsodjo, idjo wa athiri hata bese mtsodjo huwa nizo mtsodjo huwa. Na pvalala mapiloti wa Komori wabalao jet privé manga, Marekani, dja wa Komori wendji wabalao avion, harumwa na ntsi wao, wadjusa wa avion no ze hantsi. Sha eka Mkomori hama ndawe hutsomono, hutsoambilwa ka wandru wabalao avion inu, wao wa Komori. Kudjadjuwa paro amini, ani, ngapvo ntsudjuwa hakika, yo bese ngatsukwandze matwabibu wa ilmu nafsi wa Komori pia wadje wakentsi wafanye muhadhara mhuyu, hani ngasina ndrongoo ko hata mpaka leo karidjamini uka zilingana nasi. Hani ndjamini ukaya, apvo ndingo hona, sha, zinu inde taathiri ya teknoloji, teknoloji athiri Komori, parce que ngasina maha mindji ye Komori ketsi, kedjandja harumwa développement za teknoloji, ani teknoloji ngiyo hambwani swafi. Halafu itsongeze za ndrongoo pia ngaritsungo zono ka ngizo impossible. Halafu eka mndru amba Komori, ngapvo djoka uka besho aramba ngapvo TGV, au ngapvo djoka uka, ani mndru atsodjo nama, izo ndrabo, ani karidjalingana neze ndrongoo yo, mndru atsodjo nama, karidjalingana neze ndrongoo. Riwanao. Halafu ngapvo mna ndrongoo ulo harumwa ezitswa zahatru, neze intikadi zahatru harumwa ezifuba, ya zingare développement Komori. Ani psychologiquement, ani mndru ngona ma, zo tsi ndrongoo zalingana nasi. Mndru ngona ma kazidjalingana ne ntsi inu. Maendeleo usoni tsa yala ya daraja ikao, maendeleo usoni yalo Marekani, yalo ana Afrika, yalo Rwanda imo, yalo, yani ngona ma tsi maendeleo usoni ya stahiki yake Komori. Hata, hata. Halafu itsongeza, besho ye mndru asomo si karina imani ya uaminiliano kayi kweli we mndru shinda fanya opération wa ndrongoo za mndru ulona uwade unu. Na ritawentsi, abale twabi e diplôme yo ndzima, uswe twabi odo wa mone, apvaha ngapvo ila manki ya heze équipement, sha ngapvo mbwade kao ze équipement ngizo sha toujours intikadi yahe mwanadamu waye, apvaha katsi prêt besho ashubwi, nge capable ya mbeo wandru huzo kami nge bidoni rohe pvo ntsi djuba. Halafu ngapvo mbwade kao, traitement wizo ndizo wizo wanikwa pvo ntsi djuba nu, uhusu mbwade za magunguno, uhusu, hani ana mbwade wendji, wendji, wendji. Owazee ngwapashiya wenda Dar es Salaam, wenda Bushini, wedja kwatsi ngo nyongoha, Na pvala ze traitement hakika nizo uzo atange tsongezao, ama docteur ko, kwatsu ratsi hamba uka ngamtsongezo re lapiziwa ni mabana turakosoma pvadzima, uka mbwade za mafitsi, ngamtsingo henda. Pvanu izo kweli. Sha, ngapvo matwabibu ikao, kwadjazingara ze dhwamana zawo namna ladhimu, wamenyo wema. Wamenyo wema. Rilwanao. Wamenyo wema, au matwabibu walo pvo ntsi dju pvanu ikao, enamna wiyo ya utso recevoir mwade, enamna wiyo, enamna wiyo ya utsorenga ye mwade, enamna urongoze mwade, na home, hani, elopitali wiyo ho mdjiyo ketsu sahilisha. Ngamdjo amba hadisi ya mwade ya paro kaudja Dar es Salaam akahenda Aga Khan. Ye accueil ya Aga Khan, namna yaka urengwa Aga Khan. Ha, baye buraro hapvondze, hamba bantsa tsobona ani. Hola le vazi la pvalo no, hola ndo wandru wapveya wazingara za ze jardin, homoni mwe lopitali ya Aga Khan. Hola ye namna yaka urengwa. Ombuliwe miwango, omrongoziwa, ofwarizi, hani zindjiya harimwa ye enafsi yahahe, hani ndizo intiya joie, zisababisha he mwade, hani waye waye horo hapvondze, alana malandzi, ha, ula utsopara tama, zila, hani hatsotulile roho mwahe urende ha hamangu, haka mwema mwema ndro, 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 ndro. Ani ndejua wiyo he namna ikao yarengwa, zila piya ngazikonte una zila, zila ndrongo zilo psychologique. Ani ye morali wiyo, ye nafsa mo yahe wiyo, ye psy yahe, iremontewa, hata yende iminimize wo wade heli yaka hufikiri na upara tama huwo, usihi hambwani, alors, etwama yo kangu djo wona ngiyo, alors, owade uwo, psychologiquement, utso andiso sundzuha. Apvo, uredjeli mwelezeni ya ukaya, enafusi ya mwanadamu, harumwa owade nile dalao, ani, enafsi ngiyo na roli yindji kabisa, kabisa. Enafsi ngiyo na roli yindji kabisa, kabisa, kabisa. Parce que, ngapvo wandru wendji waka wawade, wamba uka kwana uwona, harumwa zehe, wa wandru waka harumwa dini nyindrwadjine, wala wa harumwa dini, udja harumwa dini ya kiislamu, ye intikadi yahe dini ya kiislamu, izo waka uamini, wapvono, zisababisha zipvono. Nde mana moka ndrongo ndraru, zo usaidiya mwade, peu n'importe henu wade udjo kanga wenu wo, handani nde imani yahaho. Ne Mungu muaminiyo, eza kado ya pvili, nde intikadi. Nde intikadi. Ulo nayo, au nde uaminifu wahaho, ne twabibu, uhuangaliyo, eza kado ya raru, nde ndri, ndele dalao, eka lilingana, no wade ulo nuwo. Une fois ze ndrongo izo zanyongoha, surtout nde intikadi yahe imani ya uamini uka kapvatsi wade mdziro, hani zo Mnyezi Mungu andzao. Eka mwade hashindi ngena notion za dini, au ngena imani. Ikiasi ya imani olo nayo imzingariliya ye kudra Allah Azza wa Jalla, harumwa eza kheri ne za shari, kadja perdre espoir. Owade unu kotsi, kani katsuona mdziro ani heli ya aminiyo Mnyezi Mungu kaya uzihira besho atsi djindrini, basi wo ushashiza ye nafusi kake ndo mtabisha harumwa ulo wade, ye mtriya fikira za hufa, ye mtriya fikira za ani mafikira, parce que ni sa, ye nafusa mo ya dérangewa, soit nde heli wambilwa wade, soit nde heli owade udéveloppéo, ne heli uniko ze résultat, ye nafusi yo kendo utabisha ndrongo zindji tsodo honesa hufa, wewe duna dingo. Hene ndushe za tamu shotso lawe tamu, ka hudwandza bisukuti, bahabu yotso lawe sukari, eka ukadwandza maele yotso lawe tamu, eka kudo, ani, zindru zila piya ngo zilo, kutsone valeur ya. Ila nde nafusi, pvala toujours biskuti ngiyo na sukari, pvala toujours biskuti wadwa ila wene djiba nge djibao. Sha randzi ndo wakati ula ngolesha ula shila kashitsufai. Hata ze vitamini kazitsufanya rôle, kazitsu jouer rôle hata, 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 hata. Hindri, nde huzunika wese ndjia. Parce que wanu mwade, yo kana mna intérêt wa hamu. Hamu ya ulindia, ye ngudjo kawona, ye kana kawona. Yo ye kalawa. Sha, ye ushashiha ne espoir ye kangiyo. Olewa? Ama eka leo huzuni. Olewa? Huzuni nde iliyo harumwa wade, huzuni nde iliyo harumwa wade, huzuni ça veut dire uka ye natija sa idja idjambi. Halafu nde iremplacer o hamu ikabala. Parce que furaha, yo uremplacer hamu. Parce que ukana hamu ya ulolwa, hulolwa, efuraha idja, ehamu ilawa. Ukafanya examen, ngolindo résultat, résultat idja ndro, ehamu ilawa, efuraha irenge badala. Amma yeka enatija zidja mbi, apvo eshirengo badala huzuni. Hena ndrongoo wakauzilindia natija. Swa ngedjo iremplacewa ni hamu au remplacewa ni, ngedjo iremplacewa ni furaha au remplacewa ni huzuni, ila résultat ikao ndo ulindao. Halafu huzuni, inu ho remonter mndru moral yo ndziro par rapport ka mndru ngena hamu. Leo ka ngawe na hamu ya ndrongoo uzilindiyao, wandzo lolwa, kutsuzaya. Djo mkinisha nkentsi pvami nawe nu remonter moral. Nuhambe hadisi za wandru wendji wambwa kwani uzawaza. Nuhambe ani, udo, ehamu ido urema mbapvi, werdiwe, etwama yerdi yeka mbapvi. Amma eka enatija idja mbi, kutsu remplacewa ni pvahindru ekati huzuni. Ça veut dire ka, mndru akafanya bac, yadja atsuhundra. Ho mremonter moral, zo ndziro, parce que ngapvo temps nyindji lindao hata mpaka bac nyindro djini, mpaka période ilo djini ya bac, ndapvo ko ngodjo shinda udo mremonter moral, plus no ka nge bidi pvwake engagement ya hundre ila examen, eka hundru, efuraha ila yoshinda yemdiwaze zaze mbi zapvira zila pia. Alwanao, ede mana ikao, honika mndru résultat, harumwa surtout hunu rilio, honika mndru résultat, docteur honika mndru résultat, nge bidi yafikiri mara zindji. Hotso tamke makalima, ula utso unyongo wo uso, ani usoni mwe mwade, ani mndru ngona ngwambiwe mwade, pvatsina hata, ani kapvatsi hata pitié hata, pvo yambawe mwade wo wade. Haya. Ngapvo baadhwi za matwabibu tsena, kao, surtout nge bidi wafanye attention, wo udjo ushangaze mwade, hasibabu ya ndrongoo za mafitsi. Ani, wo udjo ushangaze mwade, swa ya nkili yahawo, bese wo hamba ngwamshangazao, yadjodjo urenga ze précaution, plus na pvala, ye intikadi yahe pvo yadanganyiha pvala, he heli wamwambia, yendo yasababisha la malalo wamnika, kana kenda fonctionner, heze nvu zahe, heze nvu zahe nafusi. Heze nvuyu zahe nafusi. Halafu ngapvo ko ngwashangazao ye mwade, hasibabu ya ukaya, wadjuwa humrenga mali itso ntsashi harumwa wo wade ula. Izo ndrongoo kao ngazidjiri. Izo ndrongoo kao ngazidjiri. Halafu pvahe ya hindru shambwao, ani, auhamu. Unu wade mdziro, unu kapvatsi twabibu yaho wade unu, sha ngapvo sababu ya ndrongoo. Ngamdjo shinda mimi, nidoheleza, nihawili nu remonter moral. Sha uwade uwo, uwo dawe wawe bo mwanadamu, wetsamba c'est bon, tsi bon, hu bon. Ntsudjuwa phénomène ndri, owade wahambwa auhamu. Mathalan, zo si zihundra ha wendji si wandru ko ngarifanyo exorcisme ruqya shar'i. Ukiri pvadja mwade. E mwade woyi, ngudo fanya crise. Hela lingo fanya ze crise zinu. Hende harumwa madokteri. Bon, e madokteri namna waka humrenga, namna waka mwangalia. Wamnika ze traitement. Sha he maelezo ya usoni mwe mwade, usoni mwe madhwamana he mwade. Maelezo ya jahannam neka o, hodahoni kwatsu shindo kwadjelewe twabibu ndro. Halafu baada ye twabibu wandjia shaka, ye malala warumia na shaka, malala yadja kadja fonctionner, halafu wo handzo tria ankili ya ukaya, pvanu, we intégrer wade harumwa question za masahiri, ya harumwa question za mashetwani. Yo hunu Komori yo indji hakuu. Si uparisa wandru hakuu, walona mbwade, yastahiki ikengwa ho lopitali, sha wo djifanya diagnostic ya hawo, wadjinika résultat uka yanu masahiri, yanu madjini. Bon, wodjo uridjiliya, baada ya milo kala masababu, izinu sihiri, wodjo hudja wari consulter. Sha, eka mndru ulona notion psychologique, ulona baadhwi za notion za ilmu nafsi, harumwa ndrongoo za exorcisme, zo usaidia hakuu. Mana, Wawade wendji wadjuwa hudja. Hata wadjuwa handiswa mba rongowa, wotswaniso dharawe ma docteur. Ah, docteur yanu, rende ya bwa tsori tabisha, bo fundi mi ngamwelewo ka, ya ona, bo fundi yu, e mwana ngena masababu. Pvala ila migraine. Djumkirishe mwana ngena migraine, yedja, nguremo shetswari mwa mpado, nguremo. Wazoka we, ona ndo kwa hamana zila, izo. Izo masahiri. Izo mashetwani. Alors, ye système hindri. E mwade waye kahasa harenge intikadi. Ukao wade alonuwo, yanu masababu, au yanu masahiri, wo wade alonuwo. Pvatsina confirmation zilo za kweli, uka kweli, o wade zinu mbwa de zi provoquer ni ndrongo za sihri au masu shaitan. Shikazi ndrabo. Walo ahabidiya zihiro lopitali, ba, ani lopitali kadjona taufiki raha. Sha yeye bwe yatsunda taufiki ila. Na walo wade upvenu haho lopitali, zanu ngo pia haoneswa ze résultat lopitali. Sha hasa tiya imwade, awe mwade waye hamba ya masahiri. Parce que zo intikadi za Komori. Basi mwade wendji uwade wambwa au hami. Yedjuwa henda mahala ni wa madzungu, wafanya madzungu hata wade kotsu kirula. Hendi. Wallahi, nafsi ya mwanadamu, ani ndrongo ka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tsingo hidju. Wane Qur'ani wiyo, yo uzihira, bi idhnillahi, mbwade zitso za masahiri, au mbwade zitso za mashetwani. Min babi i'tiqad, ya uka ngo amini, ukaya Mwenyezi Mungu hamba yo ubonesa, he idhini yahe, we ubona uwade kao ibidi ule malala wa antibiotique, ubone au ule malala we ubona. Yo sa tsimonesani pvanu kaye question za dini, ngazi participer oharumwa ze traitement zahe mwade, e morali. Ya ula le dala na ula wade mdziro mwaga unuwo, e dini yahaho, yo participer harumwa e morali, yu remonter morali, le dalo lihufanya, nge participer o tsimonesani. Heli ya amini mfomi waho. Bahi, mujaradi woka hadja ho dzunguoni, ha sababu ya masahiri, ha sababu ya mazetwani, hauwade kao aswili kotsina masababu kotsina mazetwani, yetsu afanya dzungu hata tsena ye kabono. Halafu baada afanyile madzungu aona hata kadjabona. No ho lapitali ho déjà sa reme croix rouge, ukaya ntsina henda, ba mi ntsina wade wa lapitali. C'est fini. Mwade woye mdja harumwa, etsoka harumwa wasiwasi, bahi. Ende hata uwade uwo, urendeha hama, lode wadjoroha, uwade uwo, baada hasa ho nikati tulokani masababu, omdangu adiso humtabisha, reka ila estomac, reka ila migraine, reka ila n'importe, denu wade, eka ini sawa pvenu haumtabishao, yetso lamba masababu yanu madziro, mazetwani yanu makaidi. Pvanu wapvo ndo tsoke hali hata, ninde djizize, ninde djizize mbapvi, itulizwa mbapvi, apvo mndru wongu tsola pvanu hapvira hunu hata, djaha pvanu, ye mndru wongu tsodja kantsi pvanu atso, parlewa nao. Halafu, ye kabono, tsi ndo lapitali, yetso na lapitali hata kabono, yetso na madzungu na hata ye kabono. Yetso kabo hariya. Sha ibakisho kaya, omahala naka oda imiza do henda, ye ufanya madzungu parce que e akili yahe sa, intikadi yahe sa mbiyo kaba na numa zetwani. Au ya masahiri, owadolo nuwa unu. Halafu, plus, ngurumiyo ye Qur'ani, sha yeni yasomewa we Qur'ani, no la humzihiro, pvahe, harenge izo, hafanyilwa diagnostic ne mwade. E mwade de mfanye diagnostic, amwambiyo kaba na mina masababu, pvahamba ye kantsi nuzihire. Na pvala yenga, ingapvo diagnostic zilo zindji, zahamba ye mwade oka no. Wamza kutsino wade wa, yantsi masababu. Bo ibakisho kaya, djodjo, hadjodjo fanya engagement ukaya, ngamzihiro wade lono no he médecine prophétique. Sha pvapvaha, ngota ya intikadi yo kanga wena mazetwani kaitsi, ngozihiro, arunikao malalao, yafayo wade ulo nuwo, udo rumia ne Qur'ani, Mnyezi Mngu yo nikonono, sha pvo ngopvono wade, utsowa mazetwani, utsowa masahiri. Yumkinishiha hi Qur'ani ila, wa ala niyatikum turzaqun. Parce que eniya yahe usomo na usomi wange joroli. Kaza, kasubiri zikhtalifiana. Hadjoka hondru, e baraka he Qur'ani ila ne faida he Qur'ani ila harumwa ezo yakautsaha na ndo unono. Sha eniya yahe, hatiyo ke Qur'ani nunge somwao yazihirwa mazetwani, no katsina mazetwani. Eniya yahe mwanadamu, e morali yahe mwanadamu eniya ngefanyo hazi toujours, hata harumwa ndrongoo za madzungu uwo. Ngefanyo hazi, ndrongoo kasiyo hasard. Ngefanyo hazi. Alwanao. Halafu, izo ngazisababisha umwade haka harumwa auham. Ani, basi. Hende hata fanya madzungu hata ile intikadi alo nayo kama zetwani katsu kirulawa. Hapvo yakaka yatsi. Haya. Hunu lapitali, uhasa hudiwaza parce que hele, yeye hasa djifanyia uhakikifu ka untsu wade lapitali, habakisha bali. Apvo nge besho apvaka mndru hamsaribia amba ndzo ende lapitali. Yetso henda mtsidjo mshinda, she malalao, besho yaho wade la personne wo, e moral yahe ketsukiri. Ngulo e malalao shaka, pas avec moral. Ani ngulo hindru mtsidjo mdeya. Zo utsongeza lidalo kakali joroli. Ani nafsi ya mwanadamu, watukufu, yona nvuu ndo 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 ndo. Yona nvuu, yungandzo mwanadamu, yasani hata e nafsi yahe, yetulize, ndo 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 ndo. She nafsi ya hakika keka usha mwanadamu, yo utabisha mwanadamu haku haku. Eka e nafsi ya mwanadamu, ika usha mwanadamu nge mtorture yo, yo utabisha mwanadamu haku. Yo mreda, yo mtaharumwa wasiwasi zindji, mtaharumwa fikira shihwina djana, mtaharumwa. Leo. Ehe. Halafu, duka, tso kandza renge fursa releze mbapvi ze ndrongoo zinu ronese ze nvuu zahe nafusi, uhusu bo mwade, uwade ulo nuwo ne le dalao. Wanu aswili kapvatsi uwade wa ukata twamaa. Hindri, raili ngodjo kapvanga, eni sa ulo no wade mdziro, e nafusi yo tsodo honesa le kaburi, yo tsodo honesa shedza sho kaburini, yo tsodo upve harumwa zila ndrongoo za vumbulwa uka ho kaburini hodja, uka, we tswani sahara, shihwina djana. Alors, ngadzo amini ukaya, tsi ndapvo ulo mwade, tsi ndapvo djo hufa, hapvo yaka ngapvo wanono wahafa, ko uwade wa ulo nuwo. Alors, handani, handani ngo ndiso djire monte morale ha Kristo za dini. Kahama ho hufa, ngo djirenge zizo namna yo enda ndro, ha Mwenyezi Mungu. Kahama pvanu ho hufa, pvanu ngo wendo harumwa makazi mema, ani, utsikireni sa udjo udja, e nafusi nge hambia ukapva ngo ufo, alors, e mahaba yaho ne dunia, ngwandzo ya rattrape, nge sababisho handiso lila. Ngotso handiso la wa matsozi pvala, parce que wade ngotsi ko honesa hufa. We djuse matso hangala wana, djuse matso hangala dunia, hangala o walo wanono, hangala, hani ngodjo tabu shihwina djana pvala, pvanu mfo, pvanu mfo, pvanu mfo. Alors, accepte hufa, eka Mwenyezi Mungu ngwandzo. Mndru kakubali, yo mengoni mwa ze ndrongoo za ubihe, e nafsi yeka ngayo utabisha wanu makristo amanizo. Oui, accepte urongowe. Ah, pvanu, mdjo hufa. Na ihora ndawe, eka tsi djipanga ndro, amna ishi ndro no mazangani lo hunu, huntsi mahala. Alors, uke harumwa imani, uke harumwa twaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uamini ukaya الشافي هو الله. Kawo ngamdjo usuya pvandru za madoktori. Hena janibu ya doktori tso kawo yontsi. Ngam matwabibu ikao hasibu ya ho mahalani mwaka usomea, warenge intikadi za kinaswara, watowa Mungu harumwa utwabibu wahao, na ndo weshelezi zo kaya, ya intikadi yahe dini ulo nayo, rawe bo mwade re twabibu hangaliyo, zo usababishe kabuli ya hunono, mala asafi shadid, na wa madoktori walo harumwa entsi yahatru wendji, eka wende, yani, ndrongoo za kimngwe namna yinu, ngwaono hama pvanu zinu fanatique, ya intikadi, yahe twabibu, ya ukubali uka Mwenyezi Mungu nde ngudjo msaidia imwadamu, sha zinu ndrongoo ngwazirengao, ha logique bahi, uka le dalo ndeli, wadeda unu, ngodjo pvona, alors kwatsu amini uka Mwenyezi Mungu ngu participer pvo hari, harumwa kabuli, uka upvona, utsipvone, halafu matwabibu wendji, izo zika wadja ho mahalani wakasomea na misomo mwindji waifanya, na siasi ndji waipvira, iwatowa mbapvi ze imani wakanazo, ne ze intikadi wakanazo, usoni mwa mfaume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngwaono hama zila zilanda pvo kasina rôle, muhimu usome ndro, ka usomo ndro kutsutsaha chance, question, harumwa question zahe, ye dini waiamini, ono hama kazitsu participer pvo hari, matwabibu wendji, hola mangayi ho wadje, wa bala falsafa nyindrwa djine, ya uamini, ngwa ma ilmani bahi, yani, ngwa amino ya ilmu bahi, kwatsu amini uka Mwenyezi Mungu yedjo uziya beshwa zidjo ka ukiri, zikaka zikiri eka ngwandzo, zidjo kiri eka ngwandzo. Twabibu wendji ngwao harumwa ze intikadi izo, amba Mnyezi Mungu ka pvanu si Waislamu, e morali yaho Usilamu, e morali yaho ne imani yaho nge participer harumwa ye ilmu ulo nayo, hau ngayunikao courage, ha? Ngayunikao ye mwade courage, ha? Humvumbulia hao ka insha Allah ngodjo pvona. Ama doktori kao ngwaono hama, eka wamba ye mwade ukaya, ena ba insha Allah Mnyezi Mungu udjo unika unono, Mungu udjo djaaliya uhundre taufiki yahe malala uyanu. Ngwaono hama eka ngwamba we namna ila, pvala kwatsi swiri, ngedjo ka hama pvala kwadja soma, ka udo amba ndrongo hama ndizo, na pvo ngwa uswiri ukale dalo linga lidjo ziro wade ula, loke. Pvanu wandru waili wodjo kana palu, wahantswa fuko dzima, wanikwa même traitement, e palu nda ila wiyo, e mdzima hapvono ho, hele dalo lahe palu, e mdzima hafu, na pvo harumwa dalo lahe palu. Pvange matwabibu watru wendji, wa abandonné question za imani, ngwaona uzungu mwindji, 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 ngapvo hata wazi, ndrongo za dini zinu wazirantsi, tsi uswali, tsi Mnyezi Mungu awatole baraka, harumwa ze nyi twabibu zahao, esha tsongeza ndo atsingo henda yapvo, ndapvo walo na ze diplôme no ushahidi uka kweli wasoma utwabibu, sha wendo andza wafanye bilan yahao harumwa mwaha, wandru wawangalia, ngwadjo hundra ukaya, ngwaona wandru washashi wapvono mihononi hao, wadua ze taufiki ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pvanu wanaswara, ne mayahudi, ne ze dini zinu djine, wao, ngwakubali wao, ze hawaswi zao hunu duniani, pvo watsona mbepvo, watso utadjia ndrongo za Mungu, pvahe ze ndjema wafanya, Mnyezi Mungu ye uwanika ndjema hunu duniani basi, alors, ze ndrongo zao ngazikiriyo, hauka ngwao harumwa mbepvo yahao, wanikwa liberté ya ndrongo zindji, ngazifanyihao hunu duniani, walo harumwa mbepvo yahao, we mwanadamu Islamu ngo dépendre, na utsaha Mnyezi Mungu yaunike taufiki, sha kuna tsodjo uyenshi hama mnaswara, na pvo ngawe na intikadi harumwa mwaho ka mndru Islamu, apvo ze ndrongo zaho pia, ze action zaho zontsi pia, ngandzao zidungane na intikadi za dini, apvo kena tsoka apvo leo wasoma utwabibu, apvo ngotsodjo ndra kabuli, apvo ngotsodjo ndra taufiki, wadjo do hudja, sha djo mkinisha ke kwa do pvona, hauka ye taufiki ya Mnyezi. Na ngono ngwa roho pvanu, nda harumwa wanaswara wao ze ntsi izo, be shwambwa de kao, kamdjamakilwa ni équipement, sha wiyo wanadamu wao, wendo hula, wawarongozao ndro, wenda harumwa ze biro zahao, ngondro miswalaba, ngohundro, ani, wo ngwameyao, harumwa ze dini zao ka, ridjo ka Mnyezi Mungu de fanyo, sha ngwe ntakidio ka ngwaombao ze dini zao, dini zao, wake harumwa, wahundre pouvoir ndjema, harumwa uzihira, halafu ngamdo mwerenga twabia, zitsulingana ne malezi ya kiislamu yahanyu, ili mweka msa msomo, ngamtsungo utowa ye dini pvo hari, mtowa ye imani harumwa ye misomo yahanyu, mwehantsi ukaya, ini ndrongo zitsona logique kamna uzamini, ba kamdja zamini, be shwanga pvo hadithi za mtrume zavumbwa ze ndrongo izo, zimtoleani ze kabuli, imtoleani ze ndrongo harumwa ye dini, imtoleani ze kabuli, imtoleani taufiki harumwa ze hazi zahanyu, haukaya, mzitowa Mngu pvo hari, mwehantsi uka zo ndrongo ikao ngazatsaho logique bahi, tsongeza kamtsushinda, mwazihira wandru ndro, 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 wandru wendji, ngwa mdénigrer oni, ngwa rohao pvo ntsi dju pvanu, hende ya pvondze, zilambwa de za, zilo nyangu, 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 apvo nge, yo de mbapvi ndjo sana nusuye, handani, handani na mwade, na kiharumwa taufiki, na kiharumwa taufiki. Tsiparo, apvo nlo Omani, tsiparo henda harumwa kliniki ya matso, ani mndru ngunipvimo, harenge, ze mashini zila ngunipvimo ye matso na hindrini, hatsoka harumwa ye dua yinu, hani, اللهم رب الناس أذهب البأس واشفه أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك وشفاء. Hani, wo, hata roho hangu, roho hangu itso djibiwa hata roho uyo. Hani tsiye, hani, subhanallah. Mi, tsandzishwa miwani, mimi tsikati, hani, roho hangu idjibiwa hata, wono ntsinizo, alhamdulillah. Na pvo tsinikwa traitement ya miwani, tsikamilwa ngume traitement, ngendje ndo kaze miwani kaja fonctionne, alhamdu, walillahi alhamdu, ye traitement, ifayi, ze miwani zo, tsuzirumi. Ani, mi, ntsoji, randze sana kantsi na yantsu harumwa shehiri, none doktori ya djabala. Yandze sani so wima. Yeka nusa ndrongo itsolo tsoka ikala oredja harumwa ye dua iyo. اللهم رب الناس أذهب البأس واشفه أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. Hatsodo nisome dua iyo. Apvo nge, izo ndrongo ikao zo muhimu. Nyi madoktori ikao nganyi harumwa entsi yinu, ngebidi iyo ye intikadi yahanyu na Mungu ido participer harumwa ze hazi za utwabibu wahanyu, ze traitement zahanyu, sinon eka mzitowa, no nganyi na intikadi uka nyi Waislamu, ngamdjo zihira washashi. Wadjo do hudja sha Mnyezi Mngu kana humnikani taufiki, tsa ila yokale umbashiye. Mbenu he ndro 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 ado mvumbwani tsa zila ku. Sha matwabibu wendji apvaha, heni watsungo vumbulwa, bo ngapvo wa dénigré wao, ngapvo ko, hani wafanya action usoni mwa wawade, ziroha pvondze, bon, zitongeza wawade wendji kwadjenda pvao, na pvo djumkinisha wende wende sha basi ziwarudisha. Alors, na accueil mbi, leo mndru ngutsodjo henda lapitali ukantsi, ola mndru infirmière, au infirmier, ane hela hona, ongwandzo mwone hama pvale nde twabibu mhuu harumwa entsi inu, apvo yopvirao, hata apvo umwambia, ngapvo notion za kiilmu nafsi, notion psychologique ikao, ngizo na manque harumwa ma infirmier walo pvo ntsi dju pvanu wendji. Ndaulo subiria, parce que pvanu hena hazi ngiyo na ilmu nafsi. Hena hazi ngapvo ilmu nafsi harumwa hazi. Hena hazi ngiyo na ilmu nafsi buhari. Mengoni mwa hutadjifu wa ilmu nafsi hakuyu, harumwa bazi za subira, nde ma infirmier wanu ne matwabibu. Newa. Mwade ho timare, kam wawade wodjufu moyo. Mwade humrongoza ho djibu nayi. Hutsehe. Zatsi nde zilo harumwa eroho yahaho. Ile bidi ke baada we mwanadamu hama ndaye, hodeya umudzize. Sha ye hazi, ilmu nafsi yahe hazi, ya utadjia we rongoza nayi ufanya différence, utsehe. Docteur ye kadjulipva mbi, hambi. Sha docteur au infirmière, usoni mwe mwade, zambi zahe mwade, yetsodo kadjumo tsozilipva ndjema. Hunu tsi nde namna iyo. Wasubuti huyu no infirmier nguro, uro mwade mahiyo. Awe ndo ndru mwade siro muha hadjihezi za indji ya wadjipvunguza hani hadi somra mahiyo. Ha, na ulantswi na humsonya na hindrini. Hani, la hawla wala quwwata illa billah. Ndrongoo zindji kao ziyo hakika ngarizonao, harumwa zi majumba ya kitwabibu, kazidjalingana. Ha? Mndru yepve mna blouson ola, hama katsudjuwa tafsiri yahe mna blouson ola. Ha? Sha mndru tsudjuwa kontsu mndru. Wange yo nde mbapvi rakandza risane reshelezana mbapvi leo. Tsido perdre espoir ze mbwade ikao nganyi nizo. Na mdo fikiri Mngu hakuyu, harumwa ze mbwade mdo nizo, mwetsaha matwabibu mwaminio, plus, wadjo mnikani malalao, yadjo ulingana neze mbwade. Bon. Parce que ndizo, ngapvo wandru wendji, wakati nilo Dar es Salaam, ngapvo wandru wendji waka ukapvo ntsi dju pvanu, waka ufanya traitement mo l'hôpital, webaliye malalao wayo, hwenda Dar es Salaam, au Bushini, wenda we présenter malalao waka urumia, ani, wakati nga madoktori wawanike malalao yao, waka ulapviziwa hakuyu, ndrondro, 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 ba yo rika iho rizieshi, wandru wendji, na, haya, uhusu ze question za uzazi inu, izo koli pvanu hale, ngapvo wandru waka udjifia, parce que ze base zao zika ntiti, kwa yoyo djo adjizalie, ngapvo wendji kao waka udjizalia, halafu e problème iliyo, ketsi mbi, ngapvo wastahiki wafanyilwa ze opération, ngapvo wandru ikao kweli, ibidi watsifanya opération, ngwafanyilwa opération, no wadjo djizalia, haukaya, tsiono wawade, waka udja Dar es Salaam, wanikiwa, de, haradzido mwezi wane. Watsoka udo hadidishwa shononde, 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 shononde. Hena mwade yashinda yaundra nafasi ya pashane mba ila udja Dar es Salaam, basi yedja hula, ngapvo wazalisiwao, pvatsina hata problème, hata shonde kwatsu uremwasho, na sina nasho wandru wendji, waka pvanu, wandiswa bwa ngwadjo remwa shonde randzi do mwezi wane, ya heli zanu ngozi liyo, yende hata kawapashia, wende wadjizalia, apvo nge bidi leo kaya, hena docteur ikao ngurambuo, kaizo ngufanywa hasibabu mapesa, apvo ngumenyo wananye kao leo, ye hazi inu, wadjo ifanya, harumwa imani, na wandzani wao no Wakomori, no wandzani wao, wakao sababu Wakomori wandiso tawo, kao tso tsanganya madoktori pia ane tawo, ene tawo. Mndru nambwa mdjo remwa, mdjo fanyilwa opération na shinda na pashia, nene na nazalisiwa normal, ane tawo, madoneta. Apvaha ngamwona wandru wendji ngwapashiao, wenda wandza zala pvondze. Zo pia na erreur, docteur mdzima ngutsofanya erreur, madocteur walo pvo ntsi dju pvanu pia watsanganyi watulwa hanywanyi, apvo ngenyi madocteur, na mdo sana, mwedjulana ndrazi, mwedjulana hali, walona ze erreur, mwefanya réunion ya kitwabibu, mwekorjana ze erreur zinu, mweonesana ukaya ne mano, baadhwi ya mapatient wendji mana watawao, zinu, ndrongoo wambiwa ziona, zindrongoo ndziro makalima mayi wambilwao, no ngaridjo retsanganywa pia, alors mwesana mwerekebeshana moralement, inshallah, bese ngazidjo shaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.